Junta building better Africa. Ikulandireni masana ndithu apa 18 December 2025 pamene tabweranso ndi nkhani zimene akukuwerengerani ndi Chikondi Salima. Ndipo mitu ya nkhani yayikuluikulu ndi yonena kuti boma lathu la Malawi panopa lasiyana mgwirizano kuti asilikali a mdziko lino apite ndithu ku Madagascar komanso ku DRC akakhazikitse bata ndi mtendere. Mukukumbukira inu nthawi ijayo pamene asilikali anapita ndithu kalimbana ndi kagulu kena kamene kamatchedwa kuti M23 komwe ku DRC, ndipo nkhondo imene ichayo kunali anthu ochuluka omwe anavulala kapena kuti anaphedwa, ndipo ena mwa iwo anali Amalawi ndithu, koma apa akuti akuyeneranso kupita ena. Sizokhazo komanso bungwe lina limene limathandizira mzinthu zosiyanasiyana mdziko lathu la Malawi lino pakali pano ikudandaula kuti Amalawi ambiri sakugwiritsa ntchito makondomu, ndipo izi zikuyika m'mioyo ya anthu ambiri pachiswe chifukwa anthu ochuluka akupezeka kuti akudwala matenda opatsirana pogonana. Makamaka nthenda imene ikuvuta kwambiri pakali pano ndi chinzonono. Izi zimene zikupangisa kuti muzipatala zochuluka mankhwala amene amathandizira anthu ku nkhani ya matenda amenewa okhudzana ndi chinzonono makamaka kuti jenta akupezeka kuti akumatha mwachangu, motengera kuti ndi madera amene amakhazikitsa kuti kalundu akhalitse sizikugwira. Mosafuna kutana nthawi tamverani zonse mmene afotokozera nkhanizi mwatsatanetsatane. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Tiyambe ndi nkhani yoti dziko la Malawi layikira kumbuyo ganizo la bungwe la maiko akumwera mu Africa la SADC lothandizira kubwezeretsa bata ndi mtendere maiko a Madagascar ndi Democratic Republic of Congo DRC. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa yemwe anali nawo pazokambirana za bungweli usiku wa lachitatu. Malo mwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anapemphanso bungwe la SADC kuti lifulumizitse kupereka thandizo loyenera pa ntchitoyi. Zambiri mu ripoti ya Chisomo Chingwalo. Dziko la Malawi lati likugwirizana ndi zomwe atsogoleri a maiko a mdera la SADC agwirizana zothandizira kuti mpungwepungwe omwe ukupitirira mdziko la Madagascar uthe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansa anauza msonkhano wa atsogoleri a bungwe la SADC kuti afulumizitse kupereka ndalama zokwanira zopita ku ntchito yokhazikitsa bata ndi mtendereyi, ponena kuti mpungwepungwe omwe wabuka mdzikolo ukukhudza ntchito zachitukuko komanso kuyika pa chiopsezo maiko onse a mdera lino. A Ansa anati dziko la Malawi ndilodzipereka poonetsetsa kuti ndondomeko zobweretsa mtendere za bungwe la SADC zikutsatidwa. Zokambiranazi zinalunjika pa ripoti lomwe nthambi yoona zachitetezo ya bungwe la SADC inapereka yokhudza mpungwepungwe ku Madagascar ndi kulimbikitsa ndondomeko zosintha ulamuliro kuchoka ku ulamuliro wa asilikali. Wapampando ogwirizira wa bungwe la SADC yemwenso ndi mtsogoleri wa dziko la South Africa a Cyril Ramaphosa wati bungwelo ndilodzipereka polimbikitsa mtendere ngakhale wati mpungwepungwe opitirirabe m'maiko ena. Iwo anatchulaponso za nkhondo pakati pa asilikali ndi zigawenga mdziko la DRC yomwe anati ikufunika bungwe la SADC kuchitapo kanthu. Atsogoleriwa agwirizananso zopitiriza kuchita zokambirana ndi adindo mdziko la Madagascar kuti pakhale zokambirana zodzetsa mtendere. Malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la National AIDS Commission NAC lati ndi 48% yokha ya anthu azaka zapakati za 15 mpaka na 49 mdziko lino yomwe igwiritsa ntchito makondomu. Mneneri wa bungweli Grace Kombe wati izi zili chomwe chikamba kakudalira kwambiri makondomu aulere komanso kusowa kwa maphunziro akagwiritsidwe ntchito ka makondomu amwazina. Alex Patterson walemba ripoti ili. Malinga ndi uthenga ochoka ku bungwe la National AIDS Commission NAC, anthu 48 okha pa 100 aliwonse omwe ali ndi zaka zapakati pa 15 mpaka 49 mdziko muno ndi amene agwiritsa ntchito makondomu pa nthawi yogonana chaka chino. Mneneri wa bungwe la NAC a Grace Kombe wati kuchepa kwa chiwerengero cha anthu ogwiritsa ntchito makondomuwa kwabwera kamba kakuchepa kwa maphunziro akagwiritsidwe ntchito ka makondomu komanso kudalira kwambiri makondomu aulere. Akhombe ati pakadali pano bungwe la NAC likukhazikitsa ntchito yoonetsetsa kuti pamsika pakupezeka makondomu a mtundu wonse kuphatikizapo ogulitsa komanso aulere
ndi cholinga chofuna kufikira anthu ochuluka ndi katunduyu. Pothirirapo ndemanga pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe loona za umoyo la Malawi Health Equity Network Mehin a George Jobe wapempha anthu mdziko muno kuti asatengere masewera zotsatirazi, ponena kuti chiwerengerochi ndi chochepa kwambiri ndipo pakufunika kuchitapo kanthu. Naye katswiri wina pa nkhani za umoyo a Donald Kanjere wati zotsatirazi zili chomwechi kamba kakusapezeka kwa makondomu komanso zikhulupiriro zina zolakwika zomwe ena amati makondomu amachepetsa chilakolako chogonana. Malinga ndi bungwe la NAC, pafupifupi makondomu 161 miliyoni adagawidwa mchaka cha 2024 mdziko lino. Kumwanza nkhondo yolimbana ndi kufala kwa HIV yakuti ikukumana ndi mavuto chifukwa cha kuchuluka kwa anthu ochokera ku Mozambique omwe amakalandira thandizo la mankhwala bomalo komanso kusiya kwa boma la America kuthandiza mabungwe ena. Mkulu woona za madyedwe abwino ndi HIV m'boma la Mwanza Alfred Kumwenda wanena izi pamwambo kukumbukira za matenda a AIDS m'bomalo. Greenwell Kayuni walemba ripoti ili. Mkulu woona za kadyedwe koyenera ndi anthu omwe ali ndi kachirombo ka HIV m'boma la Mwanza Alfred Kumwenda wati kulondoloza bwino anthu omwe anasiyira panjira kumwa mankhwala otalikitsa moyo a ARV kukhalabe vuto chifukwa cha anthu ochokera mdziko la Mozambique omwe amalandiranso mankhwala kuchokera mzipatala za mbomali. Monga tikudziwa America inachepetsa chithandizo chake ku mayiko ambirimbiri komanso kuma NGOs komanso chithandizo cha HIV and AIDS. Ndi zimene zizapangitsa kunena kuti ntchito zimene timagwira zokhudzana ndi disorder tracing ngati mabungwe ngati EGPAF apezeka kuti chisamaliro chawo chonena kuti angapereke kuti ifeyo ngati boma tipitise patsogolo ntchito zathu za HIV and AIDS zakhala ngati kuti zachepera tikuchepera ndithu. Koma wapampando wa khonsolo ya Mwanza Akaisi Chimbalanga ati kuchuluka kwa mchiridwe oyendayenda komanso oyendetsa galimoto zikuluzikulu kukolezera kufala kwa matenda wa mbomali. Ngati chipata Mwanza kumadusa anthu osiyanasiyana ngati ma truck drivers. So ma truck drivers amakhalitsa kwambiri pa boda, akakhalitsa kwambiri pa boda amakhala kuti mwina akukumana ndi anthu athu ku Mwanza kuno ngati atsikana amene amayendayenda. Njira yoteyi imakhala kuti yokufalitsanso kachirombo ka HIV. Ngati khonsolo ya Mwanza ndithu tikuyesetsa kugwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana amene akuthandizira kuphunzitsa ngakhala atsikana amene amapezeka pa boda apo nkhani ya kuopsa kwa kachirombo ka HIV. Pakali pano Ayerenika Teresifu omwe adapezeka ndi kachiromboka mchaka cha 2013 ati ndikofunika kulondoloza kamwedwe ka mankhwalawa pofuna kukhala ndi moyo wautali. Ripoti latsopano loona za chilungamo komanso kuchita zinthu poyera laonetsa kuti pali kuchepa kwa chikhulupiriro pa nthambi ya chilungamo pakati pa Malawi m'dziko lino. Kafukufuku yemwe lachita ndi bungwe la National Statistical Office ndi thandizo la European Union pansi pa ntchito ya chilungamo 2 amuchita m'maboma 15 m'dziko lino ndipo waonetsa kuti 34.5% ya anthu ndomwe amakhulupirira kuti malamulo amagwira ntchito moyenera mdziko maka mu nthambi za mabwalo. Imon Piringo walemba ripoti ili. Ripoti la chaka cha 2025 loona za chilungamo komanso kuchita zinthu poyera lati Amalawi ambiri amakhulupirira kuti malamulo amakondera anthu olemera, atsogoleri a ndale komanso anthu omwe amalumikizana ndi andale maka ikafika nthawi yofuna chilungamo ku mabwalo a milandu mwa ena. Malinga ndi ripoti ili, izi zachititsa kuti anthu ambiri aziona kuti nthambi ya chilungamo ndi yosakhulupirika. Mkulu woona za kaundula ku bungwe la National Statistical Office a Shelton Kanyanda wati Amalawi ochuluka akukhulupirira mabwalo a m'midzi pofuna kupeza chilungamo. Ona ngati patsikirapo kwa anthu kudziwa kwawo kwa ufulu wawo. So poyamba ndimaona kuti anthu about 90% amakhala amaonetsa kuti akudziwa ufulu wawo koma panopa kukhala ngati anthu oterewo acheperako to 85%. Komanso tinaona kuti kukhala ngati anthu ambiri akukonda informal justice system. Just zinthu kufuna chithandizo kuchokera kwa afumu kwa tiye kusiyana ndi kupita ku koti. Nduna za chilungamo kwa Charles Muhango yavomereza nkhani ponena kuti boma likuchitapo kanthu pofuna kukonza mavuto omwe akuoneka pomwe Amalawi akufuna kupeza chilungamo. Ndizokhumudwitsa kuti Amalawi akukhala ngati akutaya chikhulupiriro mu ndondomeko ya chilungamo m'dziko muno. Komanso zikuonetsanso kuti Amalawi ambiri sakudziwa zoti Malawi m'dziko muno ndi ma systems amene ayenera kuwapanga support nkhani ya chilungamo.
ineyo ngati nduna ndiyesesa. Kazembe wa bungwe la EU kuno ku Malawi a Daniel Arist Gatsilumendi wati bungwe lawo lipitirira kuthandiza nthambi ya mabwalo mdziko lino pofuna kuonetsetsa kuti zinthu ziyenda bwino. Maloma Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu. Bungwe loyimira zipani za ndale la Center for Multi-Party Democracy CMD lapempha zipani za ndale kuti ziyambeko kulimbikitsa mphamvu zake pokonzekera zisankho za mtsogolo kuphatikizapo cha 2030. Mkulu wa bungwe la Boniface Chibwana wati pali zofowoka zomwe zikuyenera kuthetsedwa mzipani kuphatikizapo kusankhana mitundu zomwe zimakhudza momwe zipani zimachitira pa chisankho. Kasima Obi walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe loyimira zipani la Center for Multi-Party Democracy a Boniface Chibwana wati zipani za ndale zikuyenera kuchita kauniuni wozama wa mmene chisankho chidayendera cha mchaka cha 2025 ndi kubwera ndi ndondomeko zokhazikika zomwe zithandize kuti zipanizi zikhale zamphamvu. Achibwana ati kudzera m'misonkhano yomwe bungwe la CMD lakhala likuchita ndi oyimira zipani zosiyanasiyana dziko lonse lino zaonetseratu kuti pali mavuto ena omwe akuyenera kuthesedwa mkatikati mwa zipani ndipo mavutowa akuyenera kuwakonza chisankho china chisadafike. Zipani za ndale zikhale ndithu pasi zione kuti kodi ndizotsamwitsa ziti zimene akumana nazo. Tikuona kuti mu chisankho ichi pakhala ndithu ma independent candidate ochuluka kwambiri soneza kuti mu zipani za ndalemu muli ndithu zotsamwitsa zambiri. Akhale pasi aone kuti ndi ziti zimene angazikoze kupita chitsogolo. Tikudzionena kuti tikamakamba nkhani ya chisankho ndi zambiri zimene zimafunika kuziona ndi zipani za ndale ndithu zikufunika zikhale pasi zikonze zotsamwitsa zimene akukumana nazo. Wachiwiri kwa mkulu wa Chinyamata ku chigawo cha kummawa mchipani cha MCP a Derek Chiyembekeza Chisale anayamika bungwe la CMD kambaka msonkhanowu ponena kuti nkhani zomwe akambirana ndi zofunikira maka pa chisankho cha mtsogolochi. Komabe Achisale apempha bungwe la MEC kuti lionetsetse kuti likuthana mwamsanga ndi madandaulo omwe anthu amakhala akupereka pa nthawi ya chisankho. Pa msonkhanowu ambiri omwe anayankhulanso moyimira zipani anati ndikofunika kukhwimitsa lamulo lomwe limaletsa kupereka katundu osiyanasiyana monga ndalama kwa oponya voti ndi cholinga choti azavotere anthu ena. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Mukonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chisomo Nyoyenda tisanapitirire tonenso mitu ya nkhani zathu. Dziko la Malawi lagwirizana ndi ganizo la bungwe la SADC lothandizira kubwezeretsa bata ku Madagascar ndi DRC. Bungwe la NAC ladandaula ndi kuchepa kwa anthu omwe akugwiritsa ntchito makondomo mdziko lino. Otsatira DPP yomwe anagonja pa chisankho apempha kuti asataye mtima koma akupitirira kuthandiza komanso kuonetsa chitsanzo. Ndipo mzamasewero okonza zitsuzo za kanema ku Zimbabwe afika mdziko lino kuzakhala nawo maka pa mwambo wa zitsuzo wa chaka chino. Popitirira ndi nkhani zi gavana wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto wapempha aphungu ndi makhansala omwe analephera pa chisankho cha pa 16 September kuti asataye mtima koma apitirire kutsata mfundo za chipanichi. A Christopher Mzomera Ngwira anena izi pomwe amacheza ndi akuluakulu a DPP kuphatikiza pomwe anapikisana nawo pa chisankho koma analephera. Kuchokera ku Mzuzu Thandi Chinthambi walemba ripoti ili. Gavana wa chipani cha DPP mchigawo chakumpoto Christopher Mzomera Ngwira wati kusachita bwino pa chisankho simathero a dziko. Angwira ati chofunika ndikuti anthu agwirane manja polimbikitsa chitukuko maderawo. Timayamikira chifukwa chakuti iwowa sadachite manyazi koma adayimira chipani chathu. Komanso timachita encourage kuwalimbikitsa kuti ndipo mtsogoleri wake ndi Profesa Arthur Peter Mutharika asakhalenso ndi mantha kapena ndi madandaulo. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi amene ali president wa dziko lino. Motero timalimbikitsa kuti padali pano phungu wa nyumba ya malamulo ku Zambwe boma Nkatabe a Paulos Chumia watsindika pazakufunika kugwira ntchito limodzi posatengera kusiyana pandale. Nyumba ukakhala kuti kuli mimba sizikutanthauza kuti uli ndi mwana. Zimayembekeza kuti iweyo udikire mpaka 9 months ikwane. Taona ngati Malawi 3 months mene Arthur Mutharika ndi chipani chawo cha DPP tinatengera boma. Mundale za dziko lino
kumakhala kovuta kuti anthu ena otsatira zipani zosiyanasiyana azigwira ntchito limodzi zomwe chipani cha DPP chati zimabwezeretsa chitukuko mbuyo. Ripoti loyamba lowunikira kuyika poyera ntchito za magwiridwe komanso mamangidwe azaboma laonetsa kuperewera pamene dziko lino likuchitira pamene lapeza 25.41% yokha poyerekeza ndi mlingo wa 43.07% omwe ndi mlingo oyambirira pa ntchitozi pa dziko lonse. Mabungwe ya Coast Malawi ndi Construction Industry Registration Authority SIRA akhazikitsa ripoti lilero mu mzinda wa Lilongwe pomwe mwazina likuonetsa kufoka kwa malamulo oyendetsera ntchito za mamangidwe komanso kusatenga gawo kwa anthu pa ntchitozi. Ndipo mu msangulutso okonza masewero apakanema 14 ochokera mdziko la Zimbabwe afika mdziko lino dzulo kuti akhale nawo pamwambo wa kuchita masewero a kanema a mdziko lino umene ukuyamba lero mpaka mawa. President wa gulu la ku Zimbabweli a Wellington Bakaimani wayamikira akuluakulu a Film Association of Malawi FAMA powayitana kuti akhale nawo pamwambo umene akuti ndi mwayi waukulu kuti agawane nzeru. Anthuwa afika ndi thandizo la mneneri Shepherd Bushiri yemwe anasayinirana mgwirizano ndi bungwe la FAMA kuti athandizire kutukula ochita masewero apakanemawa mdziko lino. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Film Association of Malawi FAMA a Dorothy Kingston wapempha Malawi kuti afike mwaunyinji kumwambo. Iwo afotokoza. Ayendo amenewa abwera kuchokera pa ubale umene tinakapalana ku South Africa. Abwera nda president awo a president amafilimu komanso ma content creators ku Zimbabwe Mr. Wellington amene ali pompano mwa panga interview. Anthu amenewa abwera zapanga kuzaonera nawo mwambo umene umeti zikhala panga award anthu ama filmmakers komanso partly so kupanga so award so anthu amene achokera mdziko mwawo. If we are not only focusing on Malawi, tupanga focus continent ngati Africa. Alipo anthu a South Africa tapasa award Nigeria, Uganda kuti so awaona kuti ndichanzeri kuti abwere azaonere mwambo umenewo face to face. So ichi ndi chinthu chamtengo wapatali kwa ife chifukwa anthu amenewa osati nkubwa zangoona mafimu mwambo umenewo komanso ndi point yoti ife tipange collaborate tipale nobale mmene akapale nobale ndi anzangawa ndi anthu aku Nigeria amene mukuona kuti akubwera. It's the same way also many members athu amene mwaona pano pa members awo abwera kuti apa anaso bala. At the end of the day titha kuona ma project oti mupanga feature anthu aku Zimbabwe, anthu aku Malawi, anthu aku Nigeria. So doing film jama moti tikanama ipusha penetration yako tikanakha kuti yocheperako kupeza kuti tupanga penetrate the industry, the market at a high pace for the same film is being pushed to Malawi, Zambia, Nigeria kuti before we know it takata panga cover space ikula. Pano toneko zina zochitika kumbali ya masewero. Club Junta, building better Africa. Zodiac yatsimikiza kuti chipupa chomwe chimateteza kuti lilothirisa kokoloke pa bwalo la masewero la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza chagwa. Maninga ndi Amalisen Tondera mkulu wa kampani ya Bonongo Construction imwe imamanga bwaloli chipupa chagwa kamba kuti chinalemedwa ndi dothi lomwe anayika pomanga malo okhala anthu. Koma mkulu wa zomangamanga boma la Mwanza Eric Nyekanyeka wati anthu asade nkhawa kamba kuti izi zimachitika ndipo sizikutanthauza kuti bwaloli sanalimange bwino. Kuchokera ku Mwanza, Greenwell Kayuni walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Kenford Ndima. Zodiac itayendera malo mwa onongekawa yapeza kuti gawo la chipupa chomwe chimateteza kuti dothi lisakokoloke pa bwalo la masewero la Joyce Chitsulo mboma la Mwanza chagwa. Zodiac itafunsa chifukwa chomwe chachititsa izi, mkulu wa Bonongwe Construction Company yomwe imamanga bwaloli Amalisen Ntondera wati chipupa chagwa kamba kochepa mphamvu chitalemedwa ndi dothi lomwe anayika pomanga malo okhala anthu. Mkulu wa zomangamanga mboma la Mwanza a Eric Nyekanyeka wati anthu asadere nkhawa kamba kuti izi zimatha kuchitika ndipo sizikutanthauza kuti bwaloli silinamangidwe bwino. Tinene pano kunena kuti simastandi ena akufotokozera makamaka ndi mbali imene timakwira dothi kuti likhazikike ngati chitetezo cha dothi kuti samayende. Tufuna titsimikizire anthu kunena kuti ku nkhani imene kuyenda masamba mchezo si nkhani yonena kuti pano panagwira ntchito yopanda dongosolo ayi. Dongosolo titundula mphamvu ndipo zimene zachitika si nkhani ya chiopsezo ina chilichonse pa nkhani ya structure imene ilipo. Ndi ka portion kamene timangopanga khoma lokuti ligwire dothi.
ndi doti limenelolo ndi limene lakhala ngati mu nthawi inoyo yapanga choncho. Koma wapampando wa mabungwe oyima paokha m'bomali Martin Kadaona wati zomwe zachitikazi zikhale ngati phunziro ku khonsoloyi kuti ike chidwi poyendera komanso kuunika momwe ntchito zachitukuko zikuyendera. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Lazarus Chakwera ndiomwe anatsegulira bwaloli pa 4 Septemba chaka chino. Apanso ndiwo mbere bankhanizi kumatisana siyane tonenso mitu yake. Club Junta.